Carita puniki unggahang titiang. Minakadi pratiwimba ring jagate, kawentenan rwa mideda. Wenten sane kaon, wenten sane becik. Dumugi sida ngawirena, asapunika taler. Dumugi wenten pikenohnyane, ri sajeroning ngamargiang kauripan ring jagate. Inggih, pidaging nawegang titiang matur majeng ring para pamiarsa sane dahat tresna sihin titiang. Titiang wantah nglungsur geng rena sinampura. Pet prade wenten kakirangan, maka tuna-tuna kirang langkung atur titiang ritatkala ngunggahang ilen-ilen titiang puniki. Ngiring druenang sareng-sareng. Maka pamuput atur titiang, titiang wantah ngaturang suksmaning idep. Om Santi, Santi, Santi. Om. Kéné liang keneh kolané. Undén mai sebetih sing nyak. Apa ngranang kéto? Krana kola semengan suba ngidang ngecel siap. Sarapan pagi, kopi susu, taluh setengah mateng, tengayan ngamah bé gulih. Terus matajén, yén menang, petengé aba ka kafé. Lén, lén ajak adén kolané cicingé grantang. Jelema belog. Pragat nyemak gaé, ngulak maligang sastra, bah, cicingé grantang cicing. Belog. Bli, apa ya orang beli busana? Cicingé grantang kéto, Bli? Kéto, kuluk, cicing, kuluk né bapa, kuluk né mémé, kéto maksud beliné. Sing ada kéto. Marasa mirip ukudan beliné negakin gedebong mawastu belus jit beliné. Prajani beli nguntul kénkén waluyané ia siap matatu di bong. Béh, yén dia montoné kadi rasa. Barak jangar beliné. Ngraosang nak buka tiang. Pelih beli kéto. Tong pelih beli. Pelih kola, pelih kola ngomong. Kola kelian anak dadi dadi pelih. Yén senikan? Sing dadi pelih. Beli. Angkat beli. Tiang ané angkatang beli kéto. Yén ada sanak lén raosang beli cicing, kénkén dadi penampén? Kola sing ngremuang kéto. Yang penting kola jani lakar luas matajén. Yén menang, cai dadi milu kemu. Kemu nganggur, nganggur ka dagang i jegég. Beli. Ibusan beli ngraosang tiang cicing. Men beli apa ya dadiné? Sing beli cicing dadiné beli. Bodah! Adi kola orahang cicing? Adi kola orahang kuluk? Sangkala beli. Tiang kadén suba mawanti-wanti ngraos tekén pepudan beliné. Melahang iragané ngraos. Ayo kita agawéang moncar karna sula. Was kita nimitanta ngenemu Laksmi, was kita nimitanta ngenemu Pati. Rana né kapangguh. Ulian raos ané sida ngamertain kuping anak, biu dadiné beli ngelah pasuitran. Kéto masih. Ulian raos ané ngranayang anaké gedeg, yén moné gedén bibih dini. Koja suba cai liunan peta, né enggalan ujan, nyanan kola buung matajén. Yén dadi pangidih tiang tekén pepudan beliné, suud nyén beli lakar mamotoh. Mapan, yén mamotoh, momoné gumantiné tohin. Paling melah boboté tohin beli. Nah, pamekas. Mapan adi bapa ngrauhin pukudan tiangé, kéto masih beli, pang sida kemu. Ka uma. Ka carik. Beneh. Jani. Beneh, beli. Aduh. Amun kuina ka carik prajanian kumat, kumat asam urat kolané. Dah. Sing beneh kéto. To gumantina geginan iraga dini. Di bapa ngundén. Beneh, di bapa kelawan méméné nyambatin tiang. Muning, kemu cening jani ngajak beliné ceningé I Cupak. Magarapan kemu ka cariké, kéto gumantiné unteng. Raos si méméné. Nah. Ajak cai kemu. Nah, Li. Nang tingalin. Sang Hyang Baskara Dipati suba tajeg. Pang tusing enggalan panes. Lan. Oh, ndén, ndén, ndén malu. Ndén malu. Kadén sing mesuang peluh di carik. Kadén sing mesuang bayu. Men idep beliné? Yén kola ka carik, nagih ngidih bebekelan ka i mémé, nasi. Nang kaditu kola apang maan sarapan buin. Oh, kéto pangaptin beliné. Nah, yén kéto mula utama. Jani nyantos ini. Ada, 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 ada. Beli. Né jani lan pah lan, mapan linggah sajan, umuné lakar garap. Nah, né jani beli dajanan, tiang kelodan. Kola uling kelod ngajanang. Nah. Cai uling kaja ngelodang. Sing ngelodang. Nah, cocok. Bagi, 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 bagi tugasé, bagi tugasé. Ada kéné. Kéngkén? Nasiné kéngkénang? Nah. Jang malu, sebenarnya magarap. Nah, nah, nah. Masih ngelah. Nah, nah, nah. Mbok, Mbok, mai, Mbok. Ini, ini ada kerangka. Sudah bagus. Cepat. Punapi, Luh? Dados tiang nyelang tambah beliné. Oh, Luh mabudi lakar nyilih tambah tiang? Nggih, Beli. Kanggon Luh gena. Tiang lakar nulungin Beli Madé numbeg. Luh. Nang keneh-kenehang. Luh né kadén madéwék Luh. Sing pantes Luh lakar kemu numbeg. Nah, yén dadi idih tiang, to ada padang, ada luu, to kedas-kedasin Luh. Kénten, Beli. Nah. Men, padang icén tiang bubut, Beli? Ada tuh di samping kali tuh. Ingatin. Pet padangé, samah padangé. Saja. Tuh, gumantiné kabubut. Mengkéngkén? Beli ngelah padang. Beli Madé. Kéngkén? Dadi tiang bubut padang beliné? Dadi tuh ngudiang sing. Yén Luh olas, mula utang. Inggih. Bin pidan Beli lakar maan magaé kéné, Luh? Nah, jalan jani maan magaé, Beli. Nah, ya kéto lan, taki-taki lah, magarapan lah. Yén Luh olas tulungin Beli. Kan, Beli? Kéngkén, Luh? Beli, ada ané lakar tiang takonang kén Beli? Oh, ada né sarat lakar raosang Luh, takonang Luh kén padéwékan Beliné. Iya, Beli. Unduk apa tuh, Luh? Beli, Beli. Kéngkén? Yén kauh, tumpangné apa, Beli? Oh, to né takonang. Nah, yén kauh gumantina kangin timpalné. Kangin, Beli. Nah. Men, yén kaja, apa timpalné, Beli? Yén kaja, gumantina kelod timpalné. Oh, kelod. Men, yén nak muani, apa timpalné, Beli? Yén nak muani, nak Luh timpalné. Ngudiang Luh takonang kéto? Anaké, ya nak matakon, apa sing ketakonang Luh? Iya, iya, iya. Man bagian. Idep Luh kéngkén? Sujatiné tiang nak tresna tekén Beli Madé. Kéngkén, Luh? Sujatiné tiang nak tresna tekén Beli Madé. Luh, da nyén salah tampi nah, Luh. Yén tiang monéné, nah, yén rasayang Beli padéwékan Beliné. Beliné cenik. Dué muda jati kinucap. Kadi rasa anggah-ungguhing basa basita, Beli tusing nawang. Apa buin? Nah, lakar menyet kemu lakuna sing ada nyén keneh Beliné, Luh. Samang, Luh. Beli sing nyak jak yang Beli. Dian. Nanging Luh masih nu cenik nih ngucap. Beli masih nu cenik. Nah, patutné jani melajahang padéwékan malu. Nah. Oh, kénten, Beli. Bener. Luh, waktu sing ngalan pengai, yén nu iraga dini ngemeraosan. Bin pidan lakar pragat gaéné, Luh. Nah, lamun kéto lanjutan. Nah, ya kéto lah. Oké. Pelan-pelan. Aduh. Batis kolane sakit. Liman kolane meluang. Tulungin kula. Terpaksa ragane yen suba kenyel. Nah, Bang, ben tiang lakar nimbang. Sing suud-suud cicingé makelap-kelap. Aduh. Orang itu kalau pada suud, ah, jani lo ajak ini, ini. Jani katelah amah, telah amah nasiné. Dia si sanggup kalau nih. Sinah cicing bengamat. Cicing aku udah dalam mana tuh, ah? Pak. Ada apa nih? Ada apa nih? Diwasin. Ané. Apa tuh? Wih, nasiné. Wih, nasiné, Bli. Bli. Nasiné, Adi. Bli. Adi, rantang. Rantang. Cai, nasiné kénkén né. Kénkén undukné, Bli. Nasiné, cai kénkén nasiné né. Tungdiang dadi ketiang takonin Bli, kadén Bli ditu usah ngamah nasi. Adah, amah kuluk nasiné. Sek! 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 Aduh! Kénkén, Bli. Aduh. Amah kuluk nasiné ulesné. Nah, kudiang man. Pedoman iraga to. Nah, pamekas. Da jani mapan suba kena nyén tiang Beli masih di umahné. Nah, maksud mirip Beli nu seduk. Oh, Beli nu seduk, Beli konén ngamah ngantiang adi. Seduk batang kolané, seduk. Kénkénang jani. Nah, kéné to, Beli. Jani lan mulih lan. Mulih jani. Paham. Jumah ngamah. to né ngamah duén. Éh, ngaran senduk batang kolané. Ya kéto lan. Nah, sekondén mulih, nah, pang demen masih mémé ningalin tiang, ningalin beli. Jak manyus lan beli lan. Kayeh jani. Kayeh. Nah, nah, nah. Apang kedas. Nang ka jumah yan suba nang kedas, iraga langsung ngamah. Bin ngamah, medaar kéto né. Ah, nah, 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 lautang. Ditu kula nepukin pancoran buliané gedé gati. Misi batu. Misi batu. Ning rining. Nyak bin misi pancoran. Misi pancoran gedé gati. Kemu, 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 ditu, ditu, ditu. Di Kaja Kangin, Kaja Kangin. Méngkol bedik tunan. Betén Kangin adané. Ah, Betén Kangin. Sedeng melah. Jalan tetep mameman. Ah, kemu séh suba kemu. Nah. Jani pang tawanga poloné kén cicingé I Grantang. Jani buin lakar pisunang. Pang nang ka jumah, jeg tigtig lipianga. Jani kula lakar ngéka daya, kar telang, telang, awak kolané uap adi endut. Orang ajak padidi nyemak gaén dini di carik. Bebek misi endut, bebek misi nyajat, jani mara mulih. Mulih, jani mulih. Mémé! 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 Cenik. Cening bagus né. Kemudian cening ngonon kanusan ya, Dut. Adi bangun yang kancan, Mémé. Bangun, bangun, né, bangun. Jani-jani né matakon tekén cening. Kemudian cening ngonotan, cening ketek ka sirahé, bek misi endut. Mula, mula, mula padidian nyemak gegaén ditu di carik. Cening padidian nyemak gegaéné di carik. Padidi ngamah gaéné di carik. Betul. Adin ceningé I Grantang nak ngudiang ya? Ah, adin kolané. Ceningé I Grantang nak ngudiang, adi cening padidi magarapan. Cicingé I Grantang anak manjus, ajak maneman dogén gaéné ditu di tukadé. Oh. I Grantang maneman ngajak anak luh-luh di tukadé. Ngaé kebagusan dogén gaéné. Cening ajak padidian ngarap gegaéné di carik. Padidian kula ngarap gaéné. Dong awas ya kenyel ceniké. Amonto liun gegaéné di carik cening padidian ngarap dong kara ya kenyel sajaan cening. Kepek batis kolané. Nah, nah, nih, nih. Kéné monotan ceningé lautang malu cening kayeh. Kayuang malu déwék ceningé yén suba nyén cening kedas. Lautang cening medaar, mémé suba suud nyakan né. Pesuud, pesuud nyakan. Suba né. Kola kar medaar. Medaar. Seduk basang kolané. Mémé suba liu gatiné ngaé darang nasi. Bé guling ada. Suba bé guling subané kagandang kerupuk bé guling ada. Serapah, serapah. Ada serapah ada. Dong. Tendasné ditu ketekepin adi kekep di lengatané nyanan jemak beliu telang. Pada. énggalan amah méong nyanan. Nah, lautang. Ah, kula lakar maju, mara mangamah. Dong tara ia padidina magarapan di cariké. Dong kadén pianaké bodo ané lakar nyakitin keneh déwéké. Sakéwala pianaké ané bodo kéné jemet nulungin anak tua. Sakéwala ingetang. Né jani waké ngantiang lakar sesekané grantang. Awas koloné jani. Mé, nang tolih panaké, Mé. Suba kedas. Suud manjus. Mé, dadi malénan san sebeng méné, Mé. Mirib ada pelih tiang tekén mémé, Mé. Nah, raosang, Mé. Eh, grantang cai. Bakat cai ban ngenoang sebeng awaké, ah. Dong krasa ké cai. Kénkén sebeng wakéné. Kénkén semitan wakéné ngapin cai. Dados tan kapineh ban tiang, Mé. Napi sujatiné kawéntenan niki? Sing ké cai. Ngresep dinané ibu saja, tekén munyin bapan cainé, ah. Kemu ka carik yén mani magarapan to ngajak beliné, cupak. Sakéwala ngudiang cai ka carik. Ulik mémé uling maketeng ban nyakanang. 15 kilo mémé nyakan petengé anggon. Bekelang cai ngajak beliné ka carik. Sakéwala. Ané ngarap gegaéné sing ja lén tuah I Cupak dogén. Cai gegaén apa ané kajemak di carik, ah? Mangkin-mangkin, Mé. Dados kaselengagan tiang ningeh raos méméné, sira kantenang ngaé kabagusan di tiang. Mé, kaleng ké titiang bobab tekén pepedan méméné. Kadi rasa gumia tiang nénten purun tekén mémé, Mé. Eh, grantang. Da liunan munyi cai nah. Mula kéné balesan cainé tekén anak tua, ah. Dong sing ada gunané waké. Uling di tengah basangé bani asang cai. Apang sida dadi anak maguna sakéwala. Kéné balesan cainé sing ada gunané waké tawang. Kéné cai. Yén terus-terusan lakar kéné cai lengit gatiné lén dogén belin cainé Cupak. Makedi suba cai uli dini nah. Waké sing suka sing lega ngenot cai nu dini telapat-telapat. Basang seduk, mata kiap, né uyut. Amun suba nyai, mapundung ajak I Madé Grantang. Pasti joko, wah, cara kuluk makerah, dong apa té? Eh, Li! Gegaén beliné tuah pules dogénan, oh. Tawang to pianaké. Kénkén solah pianak beliné totonan, sujatiné beli ané juangina tawang, bikas beliné juangina. Nén, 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 nén. Nén malu. Dong kénkén cai unduk né Madé Grantang. Liak beli kén karuan apa né? Cara nyemak lu jeg basa tengah, kocok, kocok. Ija beli ngerti? Lédang, cucurang. Eh, apang beli tatas nawang unduké né, nak. Inget tekén munyin beliné busanja. Kadén nguduh pianaké makadadua ngundén ka carik magaé. Ka carik, ngundén numbeg. Sakéwala. Kénkén gegaéné tu I Grantang tawang. Nyén ané ngarap gegaéné di carik tawang. Tuah I Gedé Cupak. Padidina magaé di carik, dong kanti jahanam. Ayo, ayo, ayo. Lautang ni, urusan to pianak bini. Madé Grantang. Pedingahang munyin bapané nah. Belah rasa kuping bapané. Oh, ninguang munyin mémén cainé. Hah. Dong mula kéné. Swadarman cainé né panah. Mula bani tekén anak tua. Pui. Cicing. Mémé. To masih bapa. Tiang marasa suksma buat sayang mémé, tresnan mémé tekén kukunan tiang, Mé. Oh, ngerasa, ngerasa cai sayang. Mémé bapané nyayangang déwék cainé. Sakéwala apa balesanné? Kemudian ané kéné anggon males kapitresnan mémé bapané. Dong solah ané berek kéné kanggo. Hah? Mé, Bapa. Yén ragamayang tiang sayang mémé, kéto masih Bapa. Di Sang Hyang Ibu Pertiwi, sané ngamertaang jagat mertaang gumi. Kari mawastu titiang wénten ring tengah basang méméné. Mémé sampun ngayasang titiang. Sat. Rasa magantung ban baakatih urip méméné nglekadang nak buka tiang. Disubané tiang lekad, mémé naler sané ngupakara meting-meting pukudan tiang ngantos kelih tur bungah kadi mangkin. Sakémaon, dados rasang titiang matulak pisan keneh méméné, sayang méméné tekén pukudan tiang. Mawastu lascarya mémé nundung pukudan titiang. Mé, tiang pacang madidi, Mé. Mabedikin cai, Dokter. Sakémaon, yén dados tunas titiang. Apa buin pangidih cainé, ah? Resti tiang pajalan tiang, Mé. Napi mawinan sapunika? Duaning suargan titiang wantah wénten ring telapakan batis méméné. Kabagian titiang wantah wénten ring telapakan liman méméné. Kénten naler kasukan titiang wénten. Usir, beli usir. Tiang sing suka, sing lega ningalin I Grantang dini makelo, beli. Jemet cai. Ngebat ngebidang lontar. Melajahin linggih aji aksara. Apang kaucap cai anak dueg. Men, disubané cai dueg, kaduegan cainé anggon melog-melog déwék bapané kéto. Bangka cai, bangka. Jeng. Héi. Apang dalan malambitah petukan cainé. Magedi cai. Tong udiang nu cai di telapak-telapak, dengklap-dengklap, ah? Koja cai ngetélang yéh mata. Yéh matan cainé waluya racun. Di tanah pondok cainé dawak. Makan, magedi, cicing cai, suku empat, merayap. Wah. Inggih, Mé. Yén puniki wantah titah mémé. Minab sampun puniki wantah pituduh Widi. Magedi jekoné tiang, tiang nusul mapamit, Mémé. Dumadak-dumadik sangkaning patilar tiang saking pondok, Mémé kelawan Bapa ngenemonang madan rahayuan. Jelas. Yén suba cai magedi, sinah kai. Bagia tawang, sinah kai. Jelema papan muda. Lagi bani kan? Kadén lakar jelemané ané bagus ngeleganin keneh tiangé. Hei! Oh, pianaké ané bodoh. Hei! Halo. Cening bagus. Kula masuun ngamah. Panak bagus. Bebetek basang kulané, bebetek. Eh, men suba bes tepuk béné makejang, bé. Suba makejang kamah. Kéto ya. Liu-liunang madaar, apang gedé bayun ceningé magarapan di carik né. Suba makejang kamah. Tulang-tulangé ya, bapa bang ngamah. Boleh. Hei, men nasiné betelah. Makejang suba telah. Kula ané ngamah. Yé. Mé. Apa cainé? Apa to, Ning? Apa, apa kalian apa? Adén kolané Grantang, beteka, Bé? Adén di déwané Madé Grantang. Adén kolané. Bela adén gedéné. Di Grantang. Suba teked ditu. Suba dija? Sanur. Ning, apang cening pantes nawang unduké? Adén. Tuh, adén ceningé I Grantang suba uling gumi teka sakéwala. Suba ketundung mémé, tuh ajak bapané nundung. Tuh ketundung ketundung magedi. Apang sing ada liu ngubuin, apang dadi ngubuin déwék ceningé dogén, kagéna ngubuin jelema lengit. Jelema berek, totonan. Ketundung, adén kolané. Nyai makatang lah. Ada, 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 ada kéné, Nyai. Ada, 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 ada kéné, Bapak, ada kéné. Eh, ada kéné, Bapak, ada kéné, ada, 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 ada. Ya, kang sutang kok. Ada, jangan, jangan, jangan. Dadi kéto, Ning. Né nak bapan ceningé ané ngerupaka déwék ceningé tuh ngudiang cening langgiana kéto tekén anak tua. Adi adén kolané tundunga. Jelema lengit, anggon geneng ngubuin jelema lengit. Adi lengit kéngkén. Men buka munyin ceningé, koné cening dogén ané maragatang gegaén. I Grantang melali dén sing magaé. Pada. Makejang nyemak gegaéné. Kok? Grantang peneman dogén. Kok? Ento suba madan lengit. Dia suba bangina dini ngoyong ngusir. Kola nak melog-melog. Apa? Kola nak melog-melog. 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 Nyén ané keblog-blog? Mémé. Mémé keblog-blog. Oh. Blog-blog ngéngkén, nak? Maksud ceningé? Anak cicingé Grantang ané nyemak gaéné makejang. Wéh, cening bagus. Oh, kola nak medem. Hah? Men makrana déwék ceningé bak bisi endut, ya nak ngudiang. Apang mémék percaya. Cening nyelap, cening maguyang di enduté apang cening kadén mémé jemet kéto. Oh. Déwa Ratu, dong cening. Dong ngudiang tumbuh keneh ceningé lakar melog-melog mémé. Kéngkénang jani bapa makeneh. Dong suba ya anaké jemet katonang mémé lengit. Rantang. Dong. Eh. Rantang. Cepat cai. Dong cai sajan jelé goba jelé keneh cai. Aduh, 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 aduh. Dong awak amat ya dosan méméné. Aduh. Anak sing ngelah pelih bakat galakin mémé. Rantang. Nih. Ija nani Rantang. Eh. Kadong suba bakat tundung adén ceningé. Kola lakar alih jani adén kolané. Adén ceningé nih. Kola sing bisa idup sing ada adén kolané. Amun sing tepuk. Sing nyak ajak mulih adén ceningé ngidi olas da cening malipetan. Apul-apulin adén ceningé apang nyak ja ajak mulih. Eh, ajak mulih ya. Alih adén di déwa nih. Eh, kalau kéné, dadi majalan, Dén. Tengah jalan kola seduk, nyén tagihin nasi. Nah, nah. Aspalé amah. Nah, nah, nah. Tuh bapané suba nyemakang lakar bekel déwék ceningé. Ija ya pianak déwéké. Antiang kola Grantang. Di céléng 2 kilo. Di sampi 1 kilo tengah. Nyanak. Bergedel di siap enam binatang. Asal ba sing misi bé siap, péléngan bapané ketes. Misi, misi mémé nak liu gati, nak pas siap, ketuaan tuh ada di gelogoré makejang. Kola jani lakar ngalih adén kola Grantang. Udah, majalan. Kola kamu kalah. Selamat jalan. kelapu-lapu ring tengah margi. Rasa tanpa nyama, tanpa braya, déwékan titiang sané mangkin. Nyaman titiang sampun nénten suka déwékan titiang. Napi malih reraman titiang sampun duleg ring padéwékan titiang. Minab puniki sampun sancita karman titiang. Karma wasana sané pahku titiang sané mangkin. Sampun titiang makardi sané mawasta rahayu. Mapitulung tekén rerama. Naler sapuniki kawéntenan sané panggih titiang. Mémé. Bapa. Las lalis mémé masih bapa. Nunung padéwékan tiang. Koné rasayang tiang sida. Tiang naur utang tekén mémé kalawan bapa. Las bapa. Nunung padéwékan tiang. Nah, Mé. Melah-melah nyén mémé nongos jumah. Buin pidan ja mémé inget tekén paukudan tiang. Rikala ditu, tiang lakar malipetan mulih. Nungtungang tresnan tiang baktin tiang tekén ragané. Sané mangkin titiang makalah, Mé. Dadang. Randang. Dang. Randang. Kola lakar ngalih cai. Lé banga nasi kén mémé. Beli ada mai, gumantiné lakar ngalih tiang. Ngalih cai. Apa tujuan beli ngalih tiang? Kola ngidih pelih. Unduké jumah nak uluk-uluk kola. Jani lan ulih, ulih, ulih ba. Yén beli jani milu nutup pajalan tiang, Bli. Ngalih jumah, men. Nyén lakar glantingan kena irama. I mémé kelawan i bapa. Nang tekerang to kena kenehang beli. Duh, mangga. Nyanan dong papaé ya glantingina. Sing beneh kéto, Bli. Né gumantina galah né mautama. Beli lakar naur utang tekén irama. Mapan ada né kena ucap. Tri Arta Dharma. Asih punia lan bakti. Asih tekén nyama braya. Kéto masih. Punia tekéning sarwa prani, bakti ring Ida Sang Hyang Parama Wisésa, apa buin beli lakar bakti tekéning Ida Rama. To subané kena ucap, putra suputrané mautama di jagaté, Beli. Kola sing nawang ané kéto-kéto, nasi mara tawang kola. Badah. Nah, Beli. Né jani lautang suba mulih. Pang tiang lakar magedi uling jumah. Rasa panes baret tiang ngenyekin natah jumah, Beli. Mula lautang, Beli. Kola sing nyak. Kola. Rantang. Nah, lalu. Kola sing bisa idup sing ada Nani. Kola, yén Nani sing ada, kola jak nyén magaé. Jani lan ulih. Ulih, ulih. Ulih, bé. Beli. Pang telu pang pat tiang ngraos kén beli, mula utang lipatang mulih. Orahin kola sing bisa idup sing ada cai, sing ada Nani. Beli, yén ada pangidih, beli buka kéto tekén tiang. Nak beli tuah nyaman tiang. Mapan ada raos. Iraga manyama, kénkén ja pang cara ia sepit, puun-puun ia bareng-bareng. Ah, kola sing nyak puun. Adi kola puun. Maksud cainé kénkén? Men koné beli nagih nutug tiang. Men kénkén buung. Kola milu nutug, karena sing nyak puun dadi sepit. Ah. Nah, beli ngajak tiang kadén manyama. Waluyané getih abungbung. Oh, getih abungbung. Bener. Men? Nah, yén suba beli dot lakar nutug pajalan tiang. Lan bareng-bareng, sakéwala pangidih tiang tekén padéwékan beliné. Tis panes sajeroning pamargi, wiadin pajalan, lan bareng-bareng natakin. Ah, kija ya Nani, kola lakar nutug. Ah, biar tis, biar panes. Nah, ya kéto, lan. Lan, lan, lan. Tiang gati kadadi jani. Subané para mulané jani sajang madagang. Mawirausaha apa adané? Sambilang ngopin mémé bapa masih rumah. Nah, ané paling laka, kar énggalang malu ka peken, pang sing énggalan ramé, pang maan masih tongos ané paling melah. Mimi. Mbok, Mbok jaga gati, Nak. Yang itu pedagang dini, Nak. Ih, pedagang dini. Ih, sorry lah level. Kamu laku, ih. Oh, iya, iya. Mbok, yang itu pedagang dini, Nak. Pedagang dini kéto. Ih, sik, sik, sik. Jani makejang berek, kamu joang déh, joang. Ya, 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 joang. Tuak, tuak. Mriki, Bu, Pak, numbas tuak. Tuak tiangé rasa stroberi, Bu. Aduh, ini berlaku pedagang. Apang raméan. Mriki, Pak, Bu, numbas tuak. Tuak, Pak, tuak, Pak. Ini seger déh, Bu. Niki, Pak, ini ada swasrin, Pak. Wih, aku ngalih kudu di janti, Pak. Nih, Pak. Ma! Dagang ini mana? Ijang nyinglah mutnu, nah. Eh, mbok ijang bawa-bawa nih nyinglah mutnu. Yén itu nawa mungkin mana ngelah mutnu. Ih, sorry ya, enggak tuh. Ih, nyoli, nyoli, ijang ngomongnya, ih, nyoli nah ya. Yén ini, yén dagangané, yén nyak kemeli. Dagangané mana nyak kemeli. Ih, manisnya. Mriki, Pak, numbas tuak, Pak. Wih, tuak manis, Pak. Ah, ngeraris, Pak, tuak, Pak. Wih, mriki, Pak. Bu, tuak, Bu. Eh, uli tuni yang kana ka peken pas ujan lah. Eh, kunina ka peken ya mémé ujan milih bingung ngono. Pak, niki, Pak. Pak, niki, Pak. Ini, ini. Pak, Pak, ini, Pak, ada aksesoris nih, Pak. Wih. Eh, yang bingung, kunina meli karjukot ningalin aksesoris kéné. Aksesoris adané, Mbok. Eh. Apa orang? Ané angon-angon di kalung, di sumpel dah, aksesoris tuh dah. Ané nyengik ngoné. Anaké anyé nyone. Eh, yang adané bener tuh, ané bener tuh aksesoris. Nah, ngomong aksesoris. Nih, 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 nih. Yang jadi dia kadang ngalih ojek sing nyaur nih, eh. Yén né onyék nyak nganang ngéné onyék. Eh, mak onyék, iya ada kucit, kéto. Wih, kucit, nanya aku kucit. Nyak, nyak onyék, nak mulai. Mriki, Pak, numbas tuak, Pak. Ya, numbas. Eh, manis gati tuak tiangé, Pak. Oi. Oi. Apa maksud tuak, Pak? Dulu, dulu, dulu. Tuak lolong manis. Bu, niki, Bu. Sayur. Sayur, Bu, sayur seger-seger, Bu. Bu, Bu, aja, Bu. Bu, kok bilang ke peken? Ih, ngeng, ati, ngeng, ngeng. Iki yang suka ngaé jukut tulis. Ibuan, yang suka ngaé jukut paku. Itur, yang suka ngaé jukut becik. Nah. Eh, Bu, apa komongang mai sing dingeh itu dini laku? Apa komongang? Eh, Mbok. Sabilang ka peken, Jok paling keneh tiangé, Mbok. Apa sih ngranang lo paling? Dini kan Mbok ada dagang, ada dagang jukut, ada dagang aksesoris, ada dagang tuak, ada dagang pindang, apa buin lo? Mot, kéto Mot, kéné Mot. Ibi tiang suba ngaé jukut undis. I Puan, tiang suba ngaé jukut paku. I Telun tiang suba ngaé jukut plecing. Jani yang adi dot jak jukut kelor, Mbok. Apa ja timpalné? Apang jaan ciplakan tiangé, Mbok. Jukut kelor? Oh, Mbok. Eh, jukut kelor kéné timpalné. Apa-apa? Bé sampi jaan. Wah. Bé sampi. Jukut kelor? Oh, Mbok. Ibu-ibu, jukut kelor cocok ajak apa, Bu? Bé pindang. Ih, nggak enak gitu loh. Jukut. Jukut. Nang, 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 Déwa Ratu, eh, nang, nang. Kasihan, Délo. Kasihan, kasihan, kasihan. Eh, ternyata jegég-jegég kéné gigian, oh. Eh, coba, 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 coba. Eh. Eh, nge, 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 nge. Ayo. Nyangit, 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 nyangit. Ini malah ada ayamnya. Suud yang enak sih, dagang pindang. Nah, yang mendagang pindang, yang dagang pindang. Emangnya dagang pindang, emangnya? Eh, suud enak, ke dalam dagang pindangnya. Eh. Yén jukut kelor, oh, Mbok, timpalné lawar tuung. Jeg jaan suba. Wih, saja gati to, Mbok. Apa buin matimpalan pindang anyar? Sambel lotok, misi kedelé magoreng. Wih, cok jaan gati maciplakan ya, Mbok. Ya, cung. Wih, misi sambel lotok, misi pindang, mimi. Apa kedar? Sing ada. Eh. Biasa, Mbok, biasa, Mbok. KTT, khayalan tingkat tinggi. Gaya, gén. Eh, da ba menghayal-menghayal, nah stres ya, nan. Ya, nah sing bangun menghayal ya, mémé. Hah? Masa sih? Nah, tawang. Ibi, Mbok, maan masih ngaé jukut undis? Ada kuangan? Ya, di ama-amane apa ngango? Ayo. Ah, iri kan. Hei, ngomong apa ini? Ini ama-aman, ama-aman. Ini ngomong ini nyingani. Ma apa? Anyeng-anyengan. Awak bebungut nyag dong orain. Tuak, tuak. Dan tiang ten meli tuak. Yén jukut undis, apa cocokné timpalné to? Bu, Ibu, Bapak-bapak, yén jukut undis apa timpalné? Wah! Adi pecel lélé. Sing cocok to, sing cocok. Sing cocok. Mana, mana, mana? Anak ada puisané pecel lélé luung to. Apa to, apa to? Apa? Lélé, i mémé nunu lélé. Léléné i bapa gedé-gedé. I mémé demen gati melali léléné i bapa. Léléné i bapa ububanga di bungut paoné i mémé. Ih, porno, porno. Eh, eh, da ngaé puisi ané kéto, wih, jijik ya. Eh, dadong, dadong, madagang apa makelanja? Madagang. Wéh, dagang apa, dadong? Né apa ada pené ada mé, ujan-ujan madagang, melangin gé maplingsagan medén nyem nyén. Aduh. Hah? Ah, anya dadong nya nyana nyem. Di kéné-kéné dadong madagang dadi nak tua kalah saing, Po. Tapi yang penting dagangannya ndak kalah saing gitu loh. Adep kangkung, laklak pikang, roti kembung, dadong lén adep. Apa, apa? Kondom. Dong. Eh, kondom ni dadong masih nano-nano. Eh, apa téh madan? Eh, ini ngomongin. Nano, amun. Eh, ini ngomongin. Nano, amun mendangan, mendangan. Pak, Pak, kondom, Pak, kondom, Pak, kondom, Pak. Pak, Pak, kondom, Pak. Pak, kondom, Pak. Nong. Ané bangké masih rejang munyung ini, Nong. Eh, adi iya bang kéto. To madan tuung buta sampi to. Nengék doang anaké, nengék doang anaké. Eh, Pak, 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 dadi napi di peken niki ngaduk-ngaduk dan bunyi bebenyah? Mian ijang ngaduk-ngaduk, ijang nani ngéné komandan ngéné, di peken ijang. Eh, siap, siap, siap. Biar satus ngomong dadong sing ngerti ya. Amun dadong sing ngerti ya, ngomong yang ada bangké dong. Eh, Pak Roni, si Hongki luas ke pasar. Si Hongki kehujanan. Eh, ulung budané, ulung budané. Eh, anak gégean, anak kékétoang. Eh, buta sampi, buta sampi. Né saru nyaru-nyaru dadi pembeli bisa tukang copét né kéné potongan né bahaya né. Oh, enak ya. Oh. I love you, I love you. Tadi halo ya. Eh, dah, dah. Nama. I love you, I love you. Ayo, ayo, ayo. Cilaka 13, cilaka 13, cilaka, cilaka, cilaka. Eh, dah, ya, dah. Nah. Ih, bagus gati. Eh, eh, yang matakon ah. Encén bagusan ané jajanan apa ané teladan? Jajanan. Encén ané bagusan ané majajanan apa ané mateladan? Teladan. Kéné nah orang, kéné nah, cén bagusan ané beragan atau né mokohan, kija langkungné sing nyidang. Cén bagusan ané manyonyo apa ané sing? Makejang manyonyo. Eh, eh. Dadang. Eh, cicing dagang lobi aja. Eh! Ané ini mengenyang, ini mengenyang, ini mengenyang, nyot, orang. Nu macam-macam lah. Ada, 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 ada. Cén orang ciri. Punya nyosanan tadi. Apa orang? Né cici kéné. Ya. Cara kucit bungutné. Dés ring anak ring kéné, takonang dija dagang nasiné, kula beseduk. Pak, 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 Pak madolan ogoh-ogoh nggih. Nyak kepejak bungutné né, kula. Beli. Ras. sayang tiang beli. Di belenan san. Oh, yén pantes né di peken, sinah ramé. Ramé anaké tuun numadi biasané ramé, né cicing sing ada, né sing dadi tuun numadi ramé dini ngoyong né. Apa ya ada dini ya? Eh, tawang kula. San. Eh, jero, Senaoné rasayang tiang. Jero nak lanang. Sakal sing ramé tawang. Né nak sing peken soalné. Menapa dini? Art center né. Nah, Beli, yén kéné undukné, tiang lakar matakon malu nah, Beli, nah. Ah, takonang, takonang, dija tongos dagang nasiné. Sing jeg to gumantiné takonang. Men? Né unduk dini. Unduk kénkén to? Jeg sepi suung mangmung, ada nak belanja bedik. Yén alih pantesné, yén peken, nah, dagang nasi ada. Tinggal beli ada dagang nasi. Ada nasi. Nasi ada. Bayah koné deh. Kula sing ngaba pis, ba seduk gati basang kolané kanggoang wa timun amah. Bah. Nah, nah, tiang lakar matakon malu kemu nah. Oh, niki panegara. Cedil matok. Kénkén, Beli. Hah? Takonang, eh, mana, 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 adané. Beli, tiang kadén busan suba maan matakon. Né panegara Majalangu né kanucap. Nah, né ané sing kekenan né, tungdiang dadi jeg sepi. Apa mirib senawané ada? Nah, jani tiang lakar ngekasang. Takonin tiang malu nah. Di depan. Beli. Nah, tingalin, Beli. To jelema apa-apa to pajangan, Beli. Encén. Tuh, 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 iwasin. Panak kambing lan kembar siam to. Eh, jero. Jero, napi ketakenang wau? Ah, takonang, takonang, adi suung dini. Jero? Nggih. Dados titiang mataken ring jeroné, nggih. Wih, yan jeroné matakon dadi gati, yén to sing ketek sing koraé. Jero, wes. Wih. Adi di peken, adi di peken ada lipi, oh. Ada lipi apa, Nyi? Iya, rambut. Menyimboh, yuk. Nggih, Jero. Tapi takenang, Jero. Dados puniki kawentenané sepi. Suung mangmung punapi sujatiné niki, nggih? Oh, sakal suung, eh. Nggih. Kok sing ramé, no? Ya. Ani ngek doang, anaké nak matakon bener-bener anaké. Ada lénan matakon, ada lénan. Jero. Punapi? Nah, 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 yang menangin. Nah, sing betawang nih. Nyerone amun yang menangin, ini menangin, nah. Woi! Né ulesné, ulesné lebihan ngamah tepung tawar kéné, Mbok. Ayo, ini, nah. Iya. Eh, Bapak, eh, amun ngorahin anak, anak kita ngomongé becat kéto, kékénang ya nyautin, ya sambilang becat kéto ngomongé, arti sing tinggal, lah, kalau. Ada nagih meju, kalau ning wang. Biarlah. Aduh, aduh. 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 Ci, bani. Idis. Tiang nepukin ada bangké bisa ngeraos jelema. Ini orang cai bangké. Dong bangké. Kenapa? Mayat hidup. Wah. Bina nih. Jero-jero anak lanang sareng kalih, bagus besik. Bagus besik. Né bin siang. Bagus. Bagus besik. Bagus gigis. Sira raga mriki ka peken kal matumbasan, pang ten samrag niki jero ngaba raksasa mriki to. Né madan jelema merpat, bating yang tetep. Pang ten niki ngawénang keributan, nyejah dagang-dagang, cucun-cucun dadong madagang, pang aman, nah peken apa kéto madagang amah-amah gegaé sing ada mayah. Ada nak kéné ngaba bungut kan ka peken. Eh, jero-jero né bagus né, mara bagus né. Oh, do, cara Kak Rarut percis Anjasmara wéh. Pokoknya udah paling bajang-bajang, aduh. Eh, dadong, dadong nu dén genit. Nah, kéto zaman janiné dong, nah, main tahun 2010 bisa jerijen anaké bisa tipis-tipis, oh. Adi kéto? Mana main SMS-an, oh. SMS-an. Oh. Kalau kula masaduk mati, dija jani né? Dija beli nasi? Tiang lakar matakon sama ci. Napi, Bli? Indik kawéntenan iriki nu nawang. Punapi kasujatian ané suwung saja? Tan uning, tan uning. Sing nawang. Tan, tan. Sujatiné riki. Dados sekitar uning takénan tiang. Nggih. Kawéntenan riki. Nah, mangkin jeroné pacang takénan titiang. Kawéntenan riki. Puniki jero anak lanang sareng kalih. Nggih. Indik kenis suwung puniki tan ja sios wantah Ida Betara Déwa Agung ring Majalangu kantun sungsut di kayunan Idané asapunika. Sané ngawinang sungsut punapi? Riantukan putren Idané kapandung riantuk I Menaru asapunika. Oh, kapandung baan I Menaru. Niki mawinan jagat sapuniki. Nggih. Sapasira ja molihang indik paswayambarané punika, yéning anak lanang punika kajangkepang ring putren Idané samaliha dados pararatu. Yéning anak istri kaanggén pianak, wantah asapunika dagingé jero anak lanang. Itu anaké ngorahin né mara lengah gatiné. Suba jani matakon. Tah, jani takonang, nani takonang, dija tongos kanegarané to. Ané takonang, jagat Majalangu to dija? Nah, dija to? Nah, apuniki indik panegara Majalanguné, Puri Majalanguné. Ring dija dadosné? Mangkin puniki. Nggih. Mangkin. Yang, yang, Bang. Yang, Bang. Oh, orahin, nah. Megarang orahin. Oh, dadosné jero uning. Dija marginé? Uning, yang. Nggih, nggih. Nggih. Bandeng dumun. Wah. Benang marginé niki. Nggih. Raris ke kiri. Oké, Bu. Nggih. Wénten pit kolot. Aduh. Kéngkén to, Beli? 20 santi. Sing delik kikelné kéto. Jangan apa? Lima nih. Éngalin, éngalin, bener, orin, orin, pang éngal. Raris ke kiri. Wénten pengkolan. Ditu suba. Eh, lu naké marebut ditu, wéh. Woi, awaké adi sing ada nak marebut. Cai bodoh, cai bodoh. Eh, lu naké ngerebut ditu, réméh dadi nak luh, sing dadi nak luh kéto, réméh. Eh, ya lah, sing mau kéto, ya réméh. Nggih, nggih, nggih. Dadosné jeroné pawikan pamarginé. Nggih. Ka Majalangu ring dija, nggih? Nggih. Sapuniki jero lanang. Beneng dumun. Oh, pamargi niki gumanti tuut titiang. Nggih. Sapunika? Raris ke kiri. Oh, ke kébot. Nggih, nikung niki, nikung. Wih, nikung niki. Ke kanan. Oh, kenawan. Lakar nunang. Ke kiri ya, Dik. Oh, ke kiri ya, Dik. Ngalih kesempitan dalam kesempatan ya. Ah, mabanding to. Eh, mabanding to. Kesempatan. Eh, kenyematan dalam ngenyeminan. Eh, da guguna kejang to. Nah, kéné to. Di kanan jalan ada gedung bertingkat. Di kiri jalan lapangan. Ada alun-alun. Oh, alun-alun. Bener. Oh, di nénén to. Makejang takonan sing ada seken. Eh, amun ngorahin semeton apang luung-luung anaké, puniki jero nak lanang. Indik panegara Majalanguné, nggih, mangkin jeroné mamargi dumun. Nggih. Kurang lebih 400 meter ke kiri wénten lampu setopan. Di lampu setopané nika ke kanan kedik wénten asrama. Ring asramané punika sampun takénang ring dija Puri Majalanguné. Jeg panggihin sampun ngénten. Nggih. Gumanti suksma titiang. Inggih. Nah, tekéning jeroné. Nah, Beli. Eh, jero, jero. Punapi? Amun ada setopan lampu merah ngoyong koné. Oké, itu. Ada sapunika terus? Oh, lalu lintasé takonin mu. Nah. Eh, Beli. Mapan suba galang ban tiang. Nah, dumadak dumadik. Sida labda karya. Pajalané kemu ka puri lakar tangkil. Nah, jadi tangkalilah. Inggih, jero sareng sami titiang lungsur mapamit. Alhamdulillah. Buang manis. Dadi watekin bawudan dadi mantri. Ada ané lakar katiba tekén déwék adi. Mapan Ida Anaké Agung lakar ngadakin ané madan paseban agung. Yén dadi pangidih beliné tekén anggané déwané agung. Melahang siaga, pang sing sangkaning mlampah adiné ngawinang rered. Dini madan kerta babusan. Inggih, yéning asapunika sampunang samenia Gusti Patih. Durus, durus. Jadi gitu. Dap-dapan, dap-dapan. Mamitang lugra titiang Ratu Déwagung, sesuunan titiang Palungguh Cokor. Dados pranagata nadaksara yukti anggan Palungguh Cokor Déwa. Ngesengin kadi titiang sareng adin-adin titiang. Mangda prasida pedek tangkil. Menawi ta wénten baos runtuh wacana sané dahat ing mautama, durus-durus sampaking titiang pawacana. Inggih. Paman Werda, kéto masih Paman Patih Makejang. Saja buka munyin paman. Pranagata naké buka gelah nauhin paman. Apa krana kéto? Né adin gelah sing rered-rered nyén matatangisan. Sampun sué pesan I Jeneng Ayu matilar saking puri. Kapandong olih I Liman I Menara Beli. Asapunapi ja padadosné sané mangkin. Yéning patut atur titiang ngiring ruruh I Cening Beli. Tan sida titiang mapasahan sareng I Cening. Jani jalan alih I Cening kéto. Sayuwakti pisan. Yéning sané mangkin Palungguh Beli nénten ngruruh I Cening Ayu. Pangayang sampun titiang padem, Beli. Adi, duh, ngudiang kéto, Déwa? Tan paguna titiang maurip. Wah, ja saja. Adi wenang ngranang sayang kapining pianak. Beli anak kéto masih. Depang ada bau danda tanda mati kejang. Angon kena nyang iya. Sing wenang beli kéto masih adi ngruruh I Cening. Depang. Paman. Ya diatur dia saja. Suba liu praratuné uli dura negara. Ngaturang ayah. Mautsaha maténin I Menara tur maning ngwaliang I Cening. Kéwala kondén masih sida. Yén indik wénten bebaos Palungguh Cokor Déwa sampun mati. Titiang sareng adin-adin titiang sampun ngusah riang. Dados masiosan. Menawi wénten panjak jaga tangkil. Kopi anut. Jero. Nyén jero né, uli dija celapat-celapat teka mai. Tang tegarang atur mata manut. Udah. Inggih, pinaka nawegang Ratu Gusti Patih. Titiang wantah parekan druéné mawit saking penepi sira. titiang mawasta I Grantang. Wénten tujuan titiang iriki. Gumanti mabudi pacang ngaturang ayah ring Ida Anaké Lingsir pinaka tedung jagat iriki. Punika gumanti. Mamitang lugra, Ratu Agung. Nén malu. Dadi kemek magan bapa ningehang buka atur cai. Né nataksara cai tangkil rikalaning Ida Anaké Agung ngadakang papareman agung. Cai lakar ngangkening padéwékan ngaturang ayah. Nggih. Sayuwakti pisan Ratu Gusti Patih. Duaning piragi titiang ring tengahing pasar, yakta kocap. Pinaka putran tedung jagat iriki, kapandung antuk I Benawa, nika teh mawinan dados wénten manah titiang pacang pitulung. Kola, kola ané ngaturang ayah, kola ané lakar ngamatiang Menaru. Dija Menaru? Héi! Akudang pararatu dini di Majelang. Sing sida mabéla pati sing Ida Anaké Agung. Né cai lemes sét-sét bréngbéng teka mai. Angkah tumangkah tai. Ratu belog, Menaru bang ngalang. Sing jagi nyeni déwa lakar nyajak neken sang ané suéca majeng Ida. Lakar negak déwa. Nah, ini. Bapa nampi buat sutresnan sih déwa. Mapan sepet sungsut sahasa endep pencegah ini. Mapan yi kala Menaru né ngawinang sungsut kayun Ida Sang. Melah negak. Mangkin, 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 mangkin beli order. Minab beli kantun éling. Yén kudang praratu sampun miletin pasuembaran puniki, para ratuné punika kalintang wisésa, sakéwanten sami nénten prasida. Tan ké kasengguh Palungguh beli ngentungang bangké ring Menaru. Yén kéto angadi ngraos nak misi mula buka atur adini majeng titiang. Né nak sutresna sih jani len rasti tiang. Dumadak dumadik wit sangkaning sih Ida Sang Hyang Parama Wisésa. Wit lampah ya pang sida lakar ngamolih ngamanduk ngwaliang kadiring Ida Anak. Inggih, patut pisan dina kadi pawacanan beli. Tulus-tulus aku ring ageng hidup. Mamitang lugra titiang Ratu sesuunan Ida. Duaning kedeh kadi kawéntenan atur panjak druéné saking panepis. Ledang-ledang cokor I Déwa mangkin mapikayun. Paman. Lagi kita harus. Saya janji sini. Apang sing yang jelas kabaos nolak dana. Ada banyak bukai Madé Grantang kita masih juga. Gumanti dot ia ngaturang ayah, mabéla pati ya dana. So yang laksana. Tawang Ratu. Punika wantah patut pisan sakadi babaos punika. Sampunang andapang ipun I Madé Grantang, yadiastun ipun kantah nista. Menawi prasida ipun ngamatiang I Menaru, prasida ngwaliang sining aji. Pamekas to nyarani. Wantah patut pisan. Madé, Madé Grantang kita masih coba. Yén dui saja nyan cai jak dua, gumanti lakar ngaturang ayah ngepet patin I Menaru. Lokal. Kéwala kéné. Apang ada nyan ngamati jak dua. Temu kekuatan ngalih amat ané Menaru. Nyela utang terima. Bangun, bangun. Ora maluan. Adi, tepangané suba liwat. Kudang para ratu kabaos, ané sakti-sakti sing prasida. Né jani, mugi dumadak larapan bang panjenengan duwé. Prasida pianak beli pianak adi mawali, kurmaning I Menaru, kita sama. Pak. Kula, kula, kula lakar ngamatiang I Medaru, kula. Yén saja nyén cai majujuk, lautang. Terima malu dan menang. Gedé-gedé ngonyang boréh. Ban, dari ban. Paman Werda. Inggih, Ratu. Kadén saja nyén buka sesuap munyiné. Jenengné gedé kekéné, batas nerima pusaka panjenengan Puri Okem. Madaging yukti kadiné wacanan Palguna Jagat. Paman Madé Grantang, ya. Ratu Déwa Agung, yén jatmané sané batal puniki sampun nénten mrasidayang mundut panjenengan Paduka Puri Déwa. Napi malih jelemané punika? Agung. Ngayah, ngayah, Madé. Sing dadi Paman Ratu. Mama tanggung jawab. Bang yang titiang pacang tegar, cang mundut pusakan duéné. Dumadak, dumadak, sida antuk titiang Ratu Agung. Né saja mautama, Tuan. Yén sing jatma mautama, duk kapan sida lakar mundut pusaka puriné dini madan di Majalaya. Paman? Inggih, Déwa Agung. Menang Paman yén ada abang pajalan, ya, sebenarnya ya pajalan di Grantang lebih cepat. Gelah ngantos tiba. Inggih. Inggih durus-durus malinggih Palungguh Cokor Déwa riin. Banggiang-banggiang titiang sareng adin-adin titiang. Tan maren ngajeng gelah lakar mai masak. Ajak iya ni dengan di Kerajaan Agung. Patut. Mungkin ada. Labda kalian berjalan. Inggih, ledang durus-durus Palungguh Cokor. Bli, kadén tiang mawanti-wanti ngraos kén Bli. Dah agol Bliné jumah aban Bli mai. Gelah anaké malaksana. Ija né, kadén di puri né kanucap. Mula sing nawang. Marasa angob saja nyén déwék bapa ninggal kenang waktu. Apa dema karana ya? Muga atur watekin bawu dana di banting Ida Sang Prabu. Mudah Ratu lakar aturang ayah sing sida lakar ngemakutin ya ikala mangayu. Dumadak dumadik sangkaning lampah mati, sih Ida Hyang Pramu Wisesa, sida mati lakar nemuang ané madan labda karya sida. Ratu Gusti Patih. Gumanti suksma titiang. Napi mahawinan? Dados titiang pinaka parekan sampun kicén ring Ida Nak Lingsir, pinaka duta pacang ngepet patinipun I Benaru, gumanti suksman titiang. Diastun titiang ngemasin pejah, Gusti Patih. Diastun titiang nglebokin segara geni, titiang pacang ngiring. Sedina sakémaon, iring sareng-sareng ras titiang ring Ida Sang Hyang Parama Kawi, dumadak-dumadik sida labda karya pijalan titiang. Wéh, ndén malu, ndén malu. Dadi pragatan kajutan dogén. Lén masiat ajak I Menaru, kula apang gedé bayuné. Men ida beliné? Nasi sediang. Apang ada kula angon bekel. Wah, yén buat bekel nasi bé guling bé siap. Di puri liu ada. Da sumanang saya je. Jantos, jantos. Adi, jantos. Makang ya bekel. Ledayang, ledayang. Buat kegaduhan itu. Masih atur belin mati ini. Bang duk-duk melah ayah yo yén sing bang yo lakar lunas. Hei! kéto masih wayan. Mapan suba sregep, madig suba maan nglungsur pusaka puriné Beli Madan. Kéto masih wayan suba maan nunas. Jani bapa lakar ngantos. Pajalan Madéné ngeras titiang ring Ida Hyang Prabu Wisésa, dumugi Madé lakar pindah ngamakutin wisésa. Yén kéto pajalan Madé, bapa ngantos di Karang. Inggih, Gusti Patih. Mangda nénten kasép tangkis, titiang nglungsur mapamit. Pajalan, pajalan. Jani Déwa ajak makejang da tunang Supratna. Siaga I Déwa dauhin panjak-panjaké dini madan di Majalangu, pang sida nyiagayang kéngkén lampah ia I Madé Grantang tekén Wayan Cepak. Yén kéto lan jalan. Wah, raksasa! Cai Manarung. Kuasa marikan agung. Sakti temen teguh mati aku pamulasi. Ayo kowe kita bocah. Kénkén beli, tungguang dadi majangalan pajalan beliné. Nyén ngaé gunung-gunungan. Majuljul. Cai raosang beli gunung. Né. Né. Né gunung-gunungan. Padah. Beli, pang beli tatas nawang, apa sujatiné né? Apa to? Né suba bacin ia I Menaru. Tahéné I Menaru. Bener. Aduh. Aduh. Tahéné I Menaru. Bener, beli. Mimih. Yén amoné gedén tahéné amongkén ya song jitné. Ah. Nih. Nih. Kénkén. Kula takut. Ané ngawinang takut? Tahéné ba gedé amongkén ya Menaruné. Kula lang ulih, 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 ulih. Sing sandang beli jejeh, yén gumanti sangkané mélané madan beneh. Lan. Lanturang pajalanan. Méh. Nani maluan. Kula takut. Ulih, ulih, ulih. Sing bocor yén diamontoné, rasa joh san pajalané suba. Jani duén pelipetan mulih. Mak. Sing sandang beli jejeh, ya beli jejeh. Ini dulu tiang ngoyong, Bang. Jangan langkah kamu. Ayo, aduan, ayo, aduan. Tang. Tang. Aduh. Aduh. Yén kéné sinah bedak apa beliné, yo? Bedak bungut kolané. Ah, tuh, tuh, tuh ada telaga ning kardi tudain kula nginum. Coba, wéh, wéh. Mai. Lalu, lalu kula lakar nginum. Wéh, beli sing nawang apa to? Apa né? Yé. Tuncah I Menaru to beli. Ada Menaru. Aduh. Aduh. Wéh, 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 injek. Aduh. Amun to tegehné pongkot beli, sing marasa keniban beliné, kemolé gedéné, mokohné, macebung lantas. Kula takut. Mimih, amun to, amun to, liuncahné, cara telaga. Oh, cara telaga. Mimih. Kénkén. Amongkén ya song uncahné. Ah. Kenep takonang beli. Kula takut deh. Lang ulih, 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 ulih. Beli. Cek rasa kedék tiang beli. Ningalin solah beliné buka kéné. Dong diamonto kadi rasa makpak lengen padéwékan beli. Tatkala tangkil ke Ida Anak Lingsir. Tak, tak, tuk, tuk, ini cecah beli. Jani tiang ngorénang buka beli. Né suba galah mautama. Mapan ada né kanucap. Sang Sura mrih yadnya ring Semar Mahyun, né hilang ikang parang muka. Jani gumantina. Galah mautama, beli. Tiang. Lakar mabéla pati kening jagat. Béla pati kening gumi, apa buin? Béla pati kening pinaka tedung jagat. Lan, lanturang jalan, lan. Lan. Méh. Yén sing pelih ban tiang narka, Tongos I Menaru mayong. Bener. Aduh, boleh, boleh, boleh. Boleh takut. Giring-giring belum bisa deh. Boleh, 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 boleh. Sing sandang beli gejah. Yén beli lakar mulih, mula kang mulih. Bang, dia lakar menggabung ini. Ah, kenapa? Ah, jadi tegul kaya. Kaya, kaya mak tali alu. Enak belah lah nyama. Jadi kéné, tegul kola basang kolané. Penekang kola di punyan kayuné. Nyanan nani maluan metelep. Kola di tungan tiang. Nah, yén kéto gumanti keneh beliné, nah, tiang masadia lakar tegul kukenan beliné. Nah, nah. Lan, lan, lan. Beli. Yatna-yatna yan beli nah. Amung jiwan mat. Beli nah. Né jani. Ada tetenger tiang tekén pakudan beli. Yén barak ada dini diap sinah tiang né kalah kasor tanding. Kéwala, yén putih getih kantenang beli, dadiné tiang né menang mayuda tur sida ngamagutin ia I Benaru. Melang-melangin. Iba Benaru. Dong. Sing madaya pukulan waké tekenang pukulan cai. Cai kadén marupa manusa. Santesné raksasa gumanti angon cai somah. Sing ja manusa. Nah, kalau utang. Antos, antos. Pukulan waké lakar magutin. Manusia. Hai, Benaru natan kanawan. Wani marana mara wanten ing gua. Ing gua yati ketika kanda batu kabalasi. Angkadiang punapa, angkadiang punapa. Manusa ring di barak. Wani, wani. Waduh, mari anak gua. Siapa kita? Béh. Aéng mula goban cainé. Rasa ngres-resen ulun kalon wakéné. Yén sing pelih waké narka mirib cainé kanucap. Iya, I Benaru. Wah, bener, wah, bener. Ingong natan hana wané raksasa I Benaru. Kuasa marikan aku sakti teman pekadi watu pambelase. Sira wani tan wurungan wakal pecah. Eh, sebenarnya ada waké gumantiné teka dini natah cainé. Tuh sing ada lén. Lakar ngruruh Ida Dwagung Istri, pinaka sesuunan wakéné. Mén kénkén? Wangkas, wangkas, Ida. Wani, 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 kanang yo. Eh, ayo, kowe kita pacar. Centong angkat kowe sasan. Wéh. Oh, ban cai marasa tekén paukudan. Rine, sakti pukulan cainé, to mawinan. Cai bani, dot akan langtangan pukulan wakéné. Nah, dija keneh cainé. Dini, apa di setrén lah. Rasa, rasa, Deno. Manusia jelek. Wadah yang Ratu Mara Majalangu wus pejah dekku. Kita wani-wani nantang wali niki. Aing gedén suakan cai mapeda. Marasa andel pukulan cai, sida ngalahang waké busan. Dah awinan, wéh, sumah raos cainé. Nah, né kadén malu nah. Jani suba tandang dosan cainé, wéh. Mirib cai sida nawang. Apa dé kadén waké baé? Ayo, Manjing Sang Hyang Tiga Sakti. Mari wasa. Warah lawan dah Sang Hyang Rasa. Lawan, lawan iki Manaru. Boleh ukur, boleh duli. Hah? Aku ngaku jiwa permana. Tuah suéca kawiné dadi prasida. I déwék magutin ia I Benaru. Nah, pamekas. Nah, cang dija Dwagung Istri magenah. Nah, paling melah selehin malu nah. Eh, iba raksasa. Nurmadaya waké tekén paukudan ibané. Mara busan cai marupa raksasa. Jani juara cai nyudi rupa dadi manusa. Kadén iba, waké ulak tekén bagusan ibané, ha? Jani malu. Mangkin, mangkin dumun Ratu Agung. Rasa kasenengan titiang natak runtuh wacanan Palungguh Cokor Déwa. Sira kantunang Palungguh Cokor Déwa nyuti rupa dadi nak bagus titiang. Nyén buin amun sing paukudan ibané. Ratu Agung. Sinareng cingak titiang. Titiang wantah parekan Palungguh Cokor Déwa. Gumantina wénten ring ajeng mangda prasida titiang. Maka Palungguh Cokor Déwa mawali budal ring linggih Ida Yaji. Punika gumantina sareng titiang wénten iriki. Duweg cai mapeta. buka layah tanpa tulang. Aluh bancai nglantelang. Sakéwala, waké tusing guguh petanibané, setondén ada bukti ané nyihnayang. Yéning Palungguh Cokor Déwa, gumantiné ngarsiang sané kanucap bukti, inggih. Duaning titiang rumasa, mademang ipun I Banaru jantos malih jebos. Titiang pacang ngambil bukti. Nah, lautang. Ratu Dwagung, minabda Palungguh Cokor Déwa kantun éling niki wantah pungelan sira dadosné. Suryan nggih. Punapi, Dwagung? Mula saja. Kéto suba goban I Menaru ané kaulak. Sakéwala, yén amonto kawisésan I Menaru, makudang-kudang praga ratu, kalintang sakti sing sida bani madiang, jani sing sida madiang. Waké, cutet sing guguh petanibané. Minabda Palungguh Cokor Déwa kantun marma ring padéwékan titiang. Nggih. Duaning wénten kinucap, ila kita bukti lan saksi. Wénten Palungguh Cokor Déwa iriki ring tengahing gua, wantah kapandung antuk ipun I Banaru. Nika pinaka ila kita. Pinaka bukti janten iwau wénten pungalan ipun I Banaru, sampun Palungguh Cokor Déwa sané ngaksinin. Nah, samaliha pinaka saksi puniki. Duaning wénten ajung Palungguh Cokor Déwa mapawica pusakan druéné minabda Palungguh Cokor Déwa sampun setatasa uning punapi warninipun. Aksana. Yakti, puniki wantah janten pusaka Ida I Aji. Aji, ampurayang titiang. Minabang titiang, Aji sampun lali ring sikian titiang. Sakéwanten, sané mangkin Aji prasida ngrauhang utusan sané mabéla pati ring sikian titiang. Suksema, Aji. Tiang Ratu Agung. Pang sing gelah pedas tengkumang. Weruh ring rupa, weruh ring aran. Sujatiné, nyén ci adan beliné, Beli? Inggih. Mamitang lugra titiang Ratu Agung. Titiang wantah parekan druéné, mawit saking penepisine, dados kantun pawedangan jagat druéné rika ring Majalangu. Wastan titiang nénten ja tios, titiang mawasta Madé Grantang, Ratu Dwagung. Beli Madé. Tegarang, mundut pusakané puniki. Banggiang titiang pacang mundut pusaka druéné, Ratu Dwagung. Pamit titiang Ratu Dwagung. Kémad titiang, yéning titiang nyarengin Palungguh Cokor Déwa ngadeg. Duaning titiang rumasa ring padéwékan, titiang punika wantah parekan druéné. Wantah genah titiang iriki ring sor Ratu Dwagung. Ampura, ampura titiang nénten ngiringang Dwagung. Tiang majujuk, beli lantas tegak betén. Sing ngelah baan tiang lakar mareraosan. Bangun, Beli. Inarang Palungguh Cokor Déwa ngayun-ngayunin. Yén wénten lantas I Panjak ngedon titiang makakalihan iriki, dong sampun titiang rumasat ngaturang tepung ring linggih Palungguh Cokor Déwa, pamit lugrayang. Ampurayang sikian titiang. Beli, lamun suba tiang sané ngetang, tegarang beli bangun. Purun titiang. Ngudiang sing. Ratu Agung, minabta wénten sané pacang baosang Palungguh Cokor Déwa katiba ring padéwékan titiang. Inggih, banggiang titiang natak dan runtuh wecanan Palungguh Cokor Déwa. Beli Madé, suksmaning manah gelah ring Beli Madé. Santukan wantah sangkaning baktin beliné ring ajin tiang. Satian beli ring ragan tiang. Né jani, I Menaru sida kamatiang, tur maning tiang sida nugtugang urip tiangé, Beli. Suksma, Beli. Agung, rasa kémadan titiang dados yén, aduh, yén wénten Palungguh Cokor Déwa sapunika. Beli, manut ring pasemayan gelah. Nyén ja ané sida ngamatiang I Menaru, ento ané lakar kadadiang gelah purna. Né jani, mapan Beli Madé ané sida ngamatiang I Menaru, beli ané majatuh karma tekéning gelah beli. Mangkin-mangkin dumun Ratu Dwagung. Inarayang éling-élingang ring sajeroning angga, titiang puniki sira, Dwagung. Titiang puniki wantah parekan druéné. Jatmanista titiang, tiwas titiang. Yén ragamayang titiang, titiang puniki wantah sakadi ipun i tanah. Palungguh Cokor Déwa kadi i langit. Duh kapan i tanah sareng i langit pacang matunggilan dados asiki, Dwagung. Inarayang punika kayun-kayuné. Beli Madé, dé suba buin beli ngraos buka kéto. Yén dadi tiang ngorahang, ané jani, gelah suba beli ané ngelahang. Beli, pinaka bukti tresna lan sayang gelah tekéning beli. Né ada ali-ali gelah, beli ané nganggon. Titiang jagi bunuh. Ayo, Ratu Dwagung. Rasa tan sida titiang pacang natak pasuécan Palungguh Cokor Déwa. Gumanti riki ring paban titiang, kenehang titiang pasuécan Palungguh Cokor Déwa. Beli, suksma tekah gelah tekén beli. Beli. Punapi? Pang sing kasép tangkis. Lan jani, iraga pesu malu uling guané, Beli. Sayuwakti pisan. Minabda ajung Palungguh Cokor Déwa kalih biang sampun ngajap-ngajap sapangrauh Palungguh Cokor Déwa. Inggih, iring agelis medal saking guané puniki, nggih. Sajan beli, jalan. Yén sampun durus Palungguh Cokor Déwa, mamargi banyak titiang pacang ngiring. Nggih. Beli Cupak. Nang tulungin tiang, Beli. Rasa sadia tiang sampun. Nah, I Benaru prasida lakar matiang tiang, nah jani lusin tegulan Beli malu, Beli. Entungin tiang tali, Beli. Énggalin, Beli. Mapan I Benaru suba mati, Beli. Nah. Cara munyin adén kolané I Grantang. I Menaru koné suba mati. Suba bangka. Sajan to. Malah awaké kemu sagrepa awaké. Kala ada pabesen adén kolané, yén getihé putih membah uling bungut goané, I Menaru ané mati. Yén barak, cicingé Grantang mati. Kar tingalin malu. Beli, nang énggal-énggalin, Beli. Tuh, ya. Héhé. Getih putih, sajan I Menaru bangka. Tang! Kola jani ngentungin tali, Tang. Nah, nah lautang, Beli. Inggih, Ratu Déwagung. Mangkin, durusang Palungguh Cokor Déwa munggah ring Beli, tiang malu nah, Beli. Beli, nang songsongang tiang, Beli. Inggih, Ratu Déwagung. Sampunang sumun iring sikin titiang. Kemawon, alon-alon. Duaning becik pisan puniki. Nah, Beli, tiang maluan, Beli. Dék takut, dék takut. Kola, kola, beléné Grantang, kola. Lén betulungan, kaé-kaé. Oyong, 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 oyong. Oyong dini. Beli Cupak. Boleh jadi. Beli. Kamu. Beli Cupak. Beli. Kang. Men kénkén. Suba ben sida Ida Déwagung Istri ada di samping Beliné. Suba, suba, Tang. Nah, yén kéto lautang, Beli, entungin tiang tali, olasin, Beli. Jani nani lakar menék. Jani, Beli, énggalin, Beli. Énggalin, Beli. Tulungin Beli Madé, Beli. Beli, énggalin, Beli. Yén jani cicingé Grantang tulungin, selamat. Ia dadi raja. Éh, nani Grantang. Kola nak dot masih ngisi gumi dini. Kola nak dot masih nyangkutin anak luh. Sing ja nani dogén. Tanang jani lah. Grantang! Kola teka jani, kola teka. Nah, nah, énggalin, Beli, tulungin tiang, Beli. Bangga. Radén Galuh. Mai ajak kola jani ka puri, jak kola ka puri. Ajak kola mara cocok. Ajak kola cocok. Dadi, wateking bahu danda di manten. Inggih, titiang. Yén monto makelo suba ya I Wayan Cupak ngajak Madé Grantang ngruruh sesuunan adiné, Ida Dwagung Istri ditu di gua. Dadi kali jani sing teka ya. Kéngkén mirib pajalan ya I Madé Grantang jak Wayan Cupak. Patut pisan sakadi raos Palungguh Beli. Sakéwantené mangkin ngiring jantos. Sira yén uning ipun prasida mademang menaruh. Nah. Pastiti ring Ida Sang Hyang Mal. Dumadak mangda prasida I Cupak lawan I Grantang sida sidi lakukan. Dicaya rikala nyiatin menaruh sing kéto. Saja. Kéwala waspada siaga ajak makejang. Mapan kawisésan ya I Kala Manaru, kudang praratu suba telah palatra sing sida ngasorang. Dumadak sangkaning lampah ya I Madé Grantang ngajak I Cupak, sida lakar ngemagutin. Lan, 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 lan siaga. Ih, né, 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 mut piayut. Jah. Ratu. Radén Galuh. Ratu Déwa Ayu. Radén Galuh. Sesuunan titiang Palungguh Cokor I Déwa. Kola ané ngamatiang I Menaru, kola. Nén-nénén malu dadi kemegmegen bapa Wayan. Mapan pajalan Wayané ninggal dini madan puriné. Wayan majalan ngajak adin Wayané Madé Grantang, meni Grantang dija ya. Adén kolané Grantang suba bangka. Aduh. I Kala Menaru nadah I Madé Grantang. Mau tekén I Kala Menaru. Waduh, Paman. Kola ané ngomangkang I Menaru. Nah, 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 kéné abet. Mapan dauh wacanan Ida Anaké Lingsir dini madan di Majalan. Nyén ja sida lakar ngemagutin ya I Kala Menaru. Ya lakar kaadegan pasemetonan. Lakar ngentos linggih kedatuan Ida Sang Prabu. Kéto masih Wayan lakar pajatukarman. Kéwala kéné, jani satondén nyén Wayan lakar pajatukarman. Lan, lan, lan tangkil majeng ring Ida Sang Prabu. Alih, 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 tongos Paman. Inggih Ratu, Ratu sesuunan titiang Palungguh Cokor. Durus medal, medal Palungguh Cokor I Déwa, duaning Ida Hyang. Melah, melah, tangkil, tangkil. Lugra, lugra titiang Ratu. Makadi gargita yukti manah titiang mangkin ngantenang. Ledang, ledang Cokor I Déwa ngaksi, sira, sira mangkin wénten ring ajeng Palungguh Cokor I Déwa. Ida Yanak sampun mawali, Ratu. Gumanti wit sangkaning suécan Ida Sang Hyang Parama Wisésa. Nulus yukti sampun ajep Palungguh. Apang ledang nampekin Ida I Aji, Ratu. Wayan coba melahan-melahan tegang. Sing dadi bono ampah-ampah itu ampah. Pedagingan pinunas, aji pinunas tiang ini. Mamastu déwa prasida muangri buka jani. Suksma. Nah, Adi. Kering ka puri ya. Kéné panganggen, kéné ki déwa pinak beli, siap-siap kéné, nah, nah, nah. Sayuwakti pisan, Biang. Menawi kanggen lesu pisan iki, titiang pacang ka puri, mangda kangge titiang ketemu wirasa. Mararian, mararian Palungguh Cokor Déwa riin ring Karang Kaputihan. Ratu Déwagung sesuunan titiang Palungguh Cokor I Déwa. Mangda nénten Palungguh Cokor I Déwa kabaos nitya wacana. Kadi lingin wacanan Palungguh Cokor I Déwa, duk ngutus ipun I Wayan Cupak kelawan I Madé. Kola adéng ngamatiang I Menak. Nah, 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 suba tawang to adéng-adéng malu. Cai Cupak adéng matiang I Menak. Suksma, suksma, Paman. Inggih, Ratu. Bang sing yén kabaos titi wacana napi. Inggih, patut, Ratu. Apa ané tibakang gelah tekén para payam kajian? Nyén ja sinalih tunggil. Prasida ngwaliang pianak gelah jeneng ayu tur maning makinin ya I Menak. Wenang kajodo karmayang gelah. Sengaja ari cening tur maning madeg pepelaku mantosin di gelah. Madaging yukti kadi ling wacanan Palungguh Cokor I Déwa. Kéwanten mangkin duaning ipun I Wayan Cupak prasida ngasor magutin ipun I Kala Manaru. Mangda macihna rikalaning Cokor I Déwa jaga kagentos kedaton antuk ipun saprasida naler nyatu karmang Ida Yanak. Macihna raris karya pabiséka ratu sing kéto mamah. Titiang mundut runtuh wacanan Palungguh Cokor I Déwa. Napi malih atur ayah titiang sareng ipun adin titiang sinamian. Ledang-ledang Cokor I Déwa ngruntuhin wacana. Éng. Baik, pakai lagi, baik. Boleh, boleh. Ngawit jani. Cening dadi raja. Kola dadi raja. Bener. Poinnya, jodoh karmayang aji yang ngajak pianak aji cening ayu. Makurna raja, raja ayu kalu. Bener. Nah, ini. Bang, suwun, cening. Amun liwat kéné sumbrang sambring, panganggén ceningé masih kéné. Paman malu nyén paman kairing pan. Para panjaké déné paman patih batu. Ndén malu, ndén malu. Kola lakar ngomong malu jago. Gung. Yih. Ratu Déwagung itu. I Menaru keliwat sakti. Ia bisa nyukti rupa, bisa dadi. Oh, bisa cari aji. Bisa dadi ula. Nah. Bisa masih dadi adén kolan I Grantang. Ah, Paman. Inggih, Ratu. Munyin ia jubah sedang yata-yata. Inggih. Sing kagét nyanan saja nyané Menaru. Nyatu rupa tumaning teka mai. Raketang ya. Inggih. Tuk makang ke banget. Inggih, Ratu. Sampunang malih Cokor I Déwa sumanangsaya ring daging baktin titiang ring anggan Palungguh Cokor I Déwa. Yukti madaging kadi aturipun Wayan Cupak. Titiang sareng adin titiang mangda siaga. Mapan I Cupak lakar madeg upalaka dadi ratu lakar. Inggih. Kéto masih lakar natap kerap kami dini. Inggih. Menang kamangnya. Titahang tekén para panjak. Sarwa Satua kesenian-kesenian ané ada di Majalang. Mangda prasida ngaturang ayah. Abulan pitung dina. Aduh. Patut pisan Ratu Agung. Apang misi nyén suksman gelah. I Cening Ayu suba mawali ka puri. Iya, patut pisan. Turun, turun, turun. Inggih, duaning ledang sampun kayun Palungguh Cokor I Déwa, ledang malih. Durus malinggih ring purian banggiang titiang natapanipun I Wadua ngaturang ayah rikalaning pakratamin itu. Durus, durus. Bangun, Paman. Nak misi buka wecanan dané Déwagung Cupak. Nah, Déwagung mapui jani mapan suba kedah pati sing kéto. Nyén nawang buin lantas satruné. Mai ya I Kala Menaru nyeruti rupa paman ajak kejang siang. Anu, anu, mati, Nyai. Anu, kelatak. Nah, jani coba anu buat ini, ini. Ini. Eh, dia nyoba-nyoba kursi kéto, mau sangkaman kéto di jalan-jalan. Anu macam kamar ini, anu makan daging-daging kursi ini, macam kamar di jalan. Jadi coba lu pantai negak di kursi ini. Eh, amun kan negak di kursi ini, ngabuk di jumah, oh. Wah, coba, coba, coba. Paman, paman dah makejang. Paman. Paman, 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 paman. Né, ngelah, ini, ini, ini. Anak, ngeramin gua ini, ini. Adi nyunyi? Bener. Eh, adi nyunyi. Susi, adi nyunyi. Nak mana inyunyi? Eh. Ah, sih. Eh, eh, adi. Adi iya negak. Ada bangké negak. Eh. Ngening, Nyai. Anu, anu, anu. Ini ngani gitu. Eh, bonyang ngeling. Eh, bonyang ini anake. Cai masih ngene. Nih, nih, nih. Eh, eh, eh. Nawang ci undang-undang. Dilarang melakukan kekerasan kepada wanita, apalagi dengan istri. Masa bungut nak kenyang ci. Eh. Adi makajaya mau. Nyanyi undang. Dia mau lain. Dilarang melakukan kekerasan terhadap istri. Hei. Jam makejang. Sekarang dabdabang, dabdabang jani ngalih kesenian. Sakancan keseniané uli kesenian tradisi kanti modern. Makejang, makejang, aturang, aturang ka puri. Eh, kéné, apa ngalih kesenian tradisi sampai modern? Ya nak bisa. Oh, magending yang bisa. Nyai bisa magending? Oh, men ngalih kesenian, oh, penyanyi pang tekang, tukang ngigel pang tekang. Ya kan nyumbang apa ngaturang ayah magending nah. Oh, nah, nah, nah. Yo, yang ini muanya cocok untuk magending cret-cret nong kan. Eh, sorry, lagu empop. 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 Jeneng karo klipes gitu. Lagu apa sih? Lagu empop. Ani empop, lagu empop. Eh, luas bojog teko lutung munyine daya dua. patuh kan? Ngorang lagu pop mop. Lagu apa tu? Pop. No, pop. Oh, kan. Oh, nagih mapepes bunguté yén ngorang asli to ya. No, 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 no. Né malu ngening, né malu ngening. Ngening. Pang ada. Terima kasih buah lagu. Oh. Untuk menyambut pernikahan Cupak dengan Raden Galuh. Banyak ramé. Banyak ramé. Eh, nyasut. Cupak ngantin. Cupak ngantin. Ya Tuhan. Adi ada nangko matapis ngantin né. Mana? Nangko, ini dia Tuhan. Ini namanya hadiah. Tuhan tidak memandang jodoh, tidak memandang jatuh karma. Itulah jodohnya beliau. Betul dong. Tapi kan cupak ya, cupak. Eh, yén sing cupak kena ci nyén? Ya. Iya, ya. Silakan Susi menyumbangkan sebuah lagu. Dalam rangka, artinya memeriahkan pernikahannya Cupak. Oh. Ya kan magending nah. Tapi dia kada ino. Eh, lagu apa kagak gending ah? Laguné Dék Uli. Ya nah orang kemal ya Dék Uli. Wah. Apa né kemal? Nyantuknya ini kemal. Orang kemar siam ya no. Dék Uli siam susu, yang siam yanget. Eh, bangkén penyon, nyai. Ngelinyak ati magending, magending. Ya demen ti ké laguné Dék Uli, ilung ti suarané. Eh, siap, igi sang kemelang bunguté, bonkah cara sepiteng kéné. Oh, yang memang favorit ya Dék Uli, oh. Sampai beli kasetné, no. Di kasetné yang melajah. Apa nyunané, nyunané, apa nyunané? Bangkung. Judai, nyunyai, nyunyai. Eh, munyin ci nak beluung, tapi ngadénang siap, Ibu. Eh, apa judulnya? Bakung Amah Gula itu deh. Bapal. Oh, di kasetné yang melajah ya kacoba ya né nah. Nah. Masih ada sing gending pedidi deh, Mas. Wih, masa ado-ado penyanyi koné ado-ado. Yén nyi ngomong kal magending, magending kan dejek petau kan apa? Magending sekarang. Eh, amen magending, magending dah keto aja nggak mancangé. Saja né, tawang nak ajak ke grup teka uling di Buleleng, masa kénang nah. Eh, yang payu magending né. Eh. Oh, magending payu, payu. Eh, nah lu, nyet nyak ngerup, nyet nyak nimat, makejang anak nyama, nyet Buleleng, nyet Badung, nyet Gianyar, nyet Bangli, makejang nyama, masa kenal sana ni, ya. Eh, suan main plak-pluk, plak-pluk itu. Ini. Di plak-pluk. Mon, cara nyamparan poh kadényi. Kéné, apa adané, sumbangkan kebisaan iragané. Nah. Pas sing maksa kan hidup penemban. Nah, sing suud petau kan magending bendan. Ida dané sareng sami mangkin pacang katur tembang saking selebriti. Selebritis. Saking Buleleng. Apa selebritis? Tapi ini selebrek nenenang. Saking Buleleng, yang tak asing lagi dengan Susi, dengan tembangnya yang sering diciptakan oleh Dék Uli. Heeh, Bangkung Amah Gula. Bangkung Amah Gula. Oh, di kasetné yang lajah né. Nah, napi? Nah, di kaset yang memang, yang memang demen tiang, gending-gending Dék Uli. La ilaha illallah. Eh, bener nyi magending. Ulian rasa sayang tiang kapining beli. Gitu naik. Wé sing demen kayak gending itu Bangkung Amah Gula mari. Yé, coba lagu Amah Gula. Eh, ama magending, magending dah pete kan. Tinggal anaké. Seorang biduan wanita akan menyumbangkan sebuah lagu dengan judul Bangkung Ngamah Gula. Tepuk tangan. Nyak makejang tepuk tangan yang bunga mau gending. Saudara pendengar yang berada dalam kota, batas kota maupun luar kota. Kali ini saya akan membawakan sebuah lagu yang berjudul Bangkung Ngamah Kulit. Iya. Bangkung ngamah gula, gulane amah bangkung. Heh! Ani nyet. Eh, eh. Ani nyet no ang ngening anak ini. Eh, yang heran ya dek uli, oh. Kelak. Bawa, bawa, bawa. Bawa pendengar, bro. Eh, nek nyet no ang ngening anak, eh. Eh, Nyi, amun magening, ing nani ngetang nyipna anak. Yang heran ya dek uli, masa tawa-tawa si dek uli ngae gending, masa gula sama bangkungnya. Menapa, Mang? Nah, simbolis kan, ada aja gending nek kene. Eh, sing dade ma aget sing kencing manis bangkungnya. Nah, ganti, Den, ganti. Nah, ganti, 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 ganti. Bangkung ngamah tape. Apa artinya? Bangkung ngamah tape, klingkang-klingkung luas ke kafe. Eh, makanya jangan mana? Ijang jani mengini. Miak ini munyi ni jani. Silakan. Oh, dadene yane ragom, ragom gening. Inggih penonton sareng sami. Tekep kupingnya konyang. Kita udah ngerti mun gending yo. Miak ijang wala jatuh ngene. Nyanyi, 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 awak. Mak ini kayaknya ni, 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 ni. Magending ya magending dan munyi dak-dak kelebihan omong. Nek gigi ngene mana ini? Silakan. Mama-mama dan ibu-ibu. Eh, adi mama-mama, ibu-ibu. Eh, mama, ibu patut turun lu tadi. Ani maklum, biar dia belum hilang ngomong ini kan harus hormat kepada penonton. Kan ini tuh. Mama-mama dan ibu-ibu. Eh, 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 mama, ibu sing nak lo. Ini ngomong. Aduh, ngomong. Nah, nah, cak, cak, ngertiang, dadong ngertiang. Nah, nah. Mama-mama dan ibu-ibu. Bapak-bapak dan ibu-ibu. Nah. Saya akan membawakan sebuah lagu yang berjudul Nyuut Memetah. Ya. Mungkin saya akan membawakan sebuah lagu yang berjudul Kuud Misi Komoh. Eh, ngene, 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 misi komoh. Maju di tangi, suud memetah. Tahu, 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 tahu. Yang dibawakan oleh Anak Agung Munatno, Nyinan. Silakan. Unduk demen beli mejudi. Eh. Dadi mejune sudara. Men yang mana? Unduk beli demen mejudi. Deh, unduk demen beli meju. Di. Oh, nyoni, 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 nyoni. Maaf ya, Dung Ana. Unduk demen beli mejudi. Beli nawangan, nu belian, nu mula nying nani. Nanging nepenyan ngani mengenang ati nyakit ati. Nyananging ngamut mulih lakar menyatu dening bendungan mulih. Ning ani nunye nunge nunge. Lima. Ngiring ani kucing juga dongeng. Wah. Limat nyek ni. Nemet met nyek ni ya. Ampura, kéto awé. Niki titiang alon ngadung, ora kikét masak kéto ang sirah kéto. Bungut kolané selung kéto. Nama pedawanga. Aduh. Né mara bisa né. Né tuké né mara bisa jani. Eh, ngalih. Bekelé. Pajengé lung kangyang dadi ilih mangkin. Bah! Wéh! Héi! Ternyata mara dadi raja di rebonding yo. Eh, apa orang? Ni apa orang? Di rebonding. Ni, ni, mo, ning. Héi, kola jani lakar dadi raja kola. Kéngkén adi sing ada ama-aman. Durusang, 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 melinggih, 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 melinggih. Ama-amané durung rauh punika. Mangkin dumun, mangkin dumun. Wan kursi. Jadi yang gesik ini. Ya, two in one. Eh, dia jago. Tidak, Bu, masa yang ini, aduh. Oh, ini, ini, ini. Ini mau si mana nih? Eh, ngalih, Jang, kola lakar ngamah. Diajang, diajang, diajang. Beman kembalian. Eh, coba malihin, coba malihin. Héi! Terus, langsung, terus, terus, terus. Paman, kéto masih wateking bambu dana di mantri ajak makejang. Yén amoné té kadi linggih Ida Dwagung Cupak kasandingan antuk Ida Dwagung. Yén inergamayang bapa tulia Sang Hyang Semara, kasandingin ban Déwi Ratih. Anggo paman né dadong né kéngkén. Aduh, anggo titiang aton nang bawa déné gede ora coba. Eh, tiang angob, tiang. Men, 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 men. Ida Raden Galuh masanding lawan I Cupak. Wuh. Hah? Men, men cedil kéngkén. Wuh. Hah? Déné ninergamayang titiang. Yén ngurah kéngkén. Satwaluya sida Sang Hyang Semara. Ah, bener. Hei! Masanding lawan Sang Hyang Ratih. Nénten wénten sampun sané nyaman pada ring soring akasa saluring pertiwi. Wow! Ah! Nah. Titiang ten nyebut tembang, yén anaké agung maka nyeneng ratu. Ah, yén cara paman kéngkén. Angob titiang yén kadi tembang ini. Ah. Ini nang kaya titiang. Yén kadi tembang ini. Yén inang kaya titiang. Yén kadi tembang ini. Ah, men, men, men. Yén inang kaya titiang. Ah, men, men. Yén kadi tembang ini. Ah, men, men, cara nyén. Yén inang kaya. Sing pragat-pragat raos. Melah-melah negak. Pang sing sangkaning lampah parilaksanan pamané susut wibawan dané Gusti Ngurah Cupak Ratu Déwagung. Ledangan titiang parekan duwé tua. Rauh tangkil ring ajeng sampun kasaksinan antuk para jana sami. Kadi titah Palungguh Cokor I Déwa naler titah Ida Yaji. Mangda prasida ja titiang ngaturang ayah. Ngaturang ilén-ilén sampun matuh bulan pitung. Ada misi makuak, men. Nénten. Naler kantenan titiang Palungguh Cokor I Déwa dahat ing gargita. Seneng yukti kantenan titiang anggota. Men kéngkén jani kawan kéngkén. Gelah jani, jani lakar kejangkepang. Jani kejangkepang, jani mula kejangkep. Madaging yukti Cokor I Déwa wantah tedung jagat. Jih. Maya, maya. Nén, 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 walu. Mangkin, mangkin dumun Ratu Déwagung Ngurah. Dados mawali rain Palungguh Cokor I Déwa sané mapesengan Madé Grantang. Ring ajeng peparuman Cokor I Déwa ngantenang ipun I Madé Grantang sampun padem kapademin antuk ipun I Kala Menaru. Ratu, sipate yan ten iwang puniki atman I Grantang niki, Bu. Tuh, pusing. Maya-maya I Menaru, I Menaru. Adah. Tentang sakti. Bisa gitu. Mangkin, mangkin, mangkin. Ngoyong, ngoyong, ngoyong. Ai, ngoyong. Ngoyong, ngoyong. Ngoyong, ngoyong, ngoyong. Eh, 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 negak, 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 ngoyong. Eh, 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 ngoyong, ngoyong. Aduh, ngoyong. Ngoyong, ngoyong. Ngoyong, ngoyong, malu paman, ngoyong. Mangkin, mangkin dumun Ratu Déwagung dados kemekmekan titiang. Miragiang kadi ling wecanan Palungguh Cokor I Déwa. Cokor I Déwa ngangkenan ipun I Madé Grantang mangkin sumeken sampun kantenan titiang. Gumanti wayangipun I Kala Menaru asapunika. Duaning Cokor I Déwa pinaka tedung jagat, titiang nunas runtuh wecanan Palungguh Cokor I Déwa. Paman. Ané maragatang jani. Jak, jak. Padem titiangipun. Bang, Kang. Duh. Eh. Eh. Cai kala mana? Dueg saja cai di pepareman agung cai niruti rupa. Matemahan dadi Madé Grantang cai kang. Mirib cai dot nyajah dini kedaton di Majalangu. Sing suud-suud cai ngartini ngala dini madan. Eh, ngalih, matiang, matiang. Gumanti titiang jatma. Nénten raksasa, nénten boya ja titiang benaru. Titiang wantah manusa jati. Titiang parekan duéné Grantang, Ratu Agung. Yén ngilukan layah tan petulang mula élah. Nyén kadén cai ngugu. Mapan Ida pinaka tedungin jagat. Ané patut nitah nyelem putihan dini madan di Puri Majalangu. Titah Ida Anaké Agung. Wan cai jani lakar masemadi. Yén sampun pada hukuman titah, urusan. Bih, mai cai ngejot. Kéwala siaga, yatna-yatna waké lakar ngebet kepatihan jadi waké. Cak, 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 cak. Kéngkén di cedil né. Ratu Déwagung Istri. Mamitang lugra titiang Ratu Déwagung Istri, sesuunan titiang Palungguh Cokor I Déwa. Dados masiosan yukti, kanten titiang tata wedanan Palungguh Cokor I Déwa, risampun Cokor I Déwa. Pinaka Palungguh Cokor I Déwa sampun sida uning setarasing sira. Paman. Inggih, inggih, Ratu Déwagung Istri. Abang Paman tias ngawang. Sujatiné, inggih, I Madé Grantang ané sida. I Madé Grantang ipun. Sané prasida ngamagut ipun I Kala Manaru, Ratu. Mangkin, mangkin demen. Mangda nénten titiang sasastan ketemon. Napi pinaka cihna Cokor I Déwa purun nénten sapunika, Ratu Déwagung. Inggih, Ratu. Inggih. Alit-alit gelah. Nggih. Beli Madé ané ngampun, Paman. Aduh. Ipun I Madé Grantang yukti kantun mawon. Déwagung, duaning titiang pinaka prapatih Palungguh Cokor I Déwa, gumanti patut mundut nyungsung suun kadi titah Palungguh Cokor I Déwa. Yén mangkin kadi asapuniki kawéntenan, paibeh jagat Cokor I Déwa, ipun I Cupak ngangkenan sampun prasida ngamagutin ipun. Titiang matur ring Cokor I Déwa. Paman. Né jani. Gelah titah Paman. Matiang I Cupak. Héi. Eh, Cupak. Cupak. Kadi lingin sastra sapa kari tan temungin ayu masedana sarwa ayu, niata ketemungin ala masedana sarwa ala. Jelé tingkah ci jelé lakar tampi cai. Yén melah cai malaksana sinah melah lakar tampi. Ulian jabatan, ulian kedudukan, ulian arta, brana ci tugel ci padidi amah ci Cupak. Jani mapan titah Ida Nerapati. Jani sing buungan cai lakar matiang gelah. Matiang, matiang. Gusti Patih, ampurayang sikan titiang. Dados purun titiang lenggana nandakin kayun Palungguh Gusti, pacang ngepet pati urip ipun di Cupak. Gusti Patih, yén dados titiang nunas ring Gusti Patih, sampunang pademang ipun, duaning ipun wantah belin titiang. Mémé! Bapa! Las pesan mémé ngadakang kola. Las pesan mémé ngadakang adan kolané Grantang. Adan kolané bagus. Kola makoba cara raksasa. Mémé, tingalin kola. Kola lakar melajah uli jani. Buin pidan kola lakar dadi manusia maguna dini di jagaté. Tingalin kola. Tingalin kola. Mémé. Wantah sapuniki sané prasida antuk titiang. Pidaging titiang nunas pangampura, asapunika taler titiang ngaturang parama suksma ring para panonton sareng sinamian. Sampun nyarengin titiang ngantos ukur sakadi mangkin.